Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Limo Manih ka Koto Luak, sampai di Pasa Gadang, Pasa Mudiak. Limo ari puaso tingga, lah banyak urang pulang mudiak. Namun jamaah Masjid Raya Pasa Gadang tetap ramai. Semoga jamaah ini dimasukkan oleh Allah ke dalam sorga Jannatun Naim. Amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qala rabbighfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, innaka antal wahhab. Fasakharna lahu riha tajri bi amrihi rukha'an haitsu asab. Wasyayatina kulla banna'i wa ghawwas, wa akharina muqarranina fil asfad. Sadaqallahul azim. Jamaah tarwih yang dimuliakan Allah, semoga rangkaian ibadah Bapak Ibu tadi ditutup oleh imam dengan doa, yang mana irama doa dibaca imam, teringat ketika saya didikan subuh, begitulah irama doa dari guru-guru lamo. Kaum muslimin, maka walaupun saya sudah berwudu sambil berdiri, air mata saya merembes, imam kita membaca doa tadi. Semoga doanya makbul dan apa yang diminta tadi kita juga mendapat rembesannya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tahun 2004, urang baliak ka mamiliah-miliah wakil, dan ado nan ka malamar jadi rajo. Baiak rajo kota, baiak rajo kabupaten, baiak rajo propinsi, baiak rajo negara. Dan semua kita, termasuk masyarakat Pasa Gadang sekitarnya, berhak mencalonkan diri. Nan tak ka mancalon, ambo sajo Pak Lurah leh. Karano kami lah gaek. Ya kan? Bialah nan mudo-mudo leh. Ya kan? Berhak kami, Pak Ustaz, kalau kita punya kompetensi, kan kita bisa merasakan diri kita. Nyo nan bedo manusia ko, otaknyo sasendok teh, aia lauik nan ka nyo coklat. Ko bayo ko. Tapi kalau kapasitas kita itu memungkinkan, itu kita berhak. Ya kan? Dan bangsa yang diizinkan Allah untuk jadi pemimpin itu hanya bangsa manusia. Tidak ada bangsa jin, tak ada bangsa setan, tak ada bangsa iblis. Buktinya apa? Setiap kita akan pilkada, akan memilih wakil rakyat, lai ado iblis jo jin nan managakan baliho? Ndak ada, Pak. Karena apa? Allah ndak percaya jin dan iblis itu memakmurkan dunia ini. Yang dipercaya hanya manusia. Tapi sayangnya, banyak juga manusia ini ketika dapat jabatan, itu dianggapnya jatah. Di sini manusia itu, Pak, hancur karirnya. Jadi, kalau kita dapat suatu jabatan, kepercayaan dari masyarakat banyak, jangan dianggap jatah. Itu amanah. Nyo samo ah di lakangnyo, pi artinyo beda. Ah, kebanyakan di zaman sekarang orang begitu, Pak. Coba Bapak lihat, mun ndak sekali duo kali doh. Setelah dilantik urang jadi gubernur, nyo ndak manangih doh, Pak, pi sujuik syukur. Jadi, sujuik syukur tu menandakan dia gembira mendapatkan ini. Sebagai kepala, akan mudah segala urusannya. Tu nan tabayang dek nyo. Ya kan? Ah, bara beko perusahaan-perusahaan nan ka maagiah. Ya kan? Bang, ko tahu, Ustaz, ambo karajo di Indaruang dulu. Kalau lah ari ka ampia rayo ko, lah banyak tu nyo asiang dek kapalo kantua, pitih-pitih untuak pejabat tu. Ya kan? Nah, ini bapak-bapak. Ya kan? Jadi, urang mintak-mintak ko ndak urang miskin sajo, Pak. Urang kayo banyak juo mintak-mintak. Mintak jabatan, mintak proyek. Ya kan? Kalau urang miskin mintak-mintak, itulah iyo tu mah. Lah di tangah tulang pungguang sadang tapek pasang bola pukul 12 matoari. Karena dia memang berkekurangan. Ha, bagi orang kaya, ini akan ditumpuk, bukan kekurangan. Nah, ambo curitoan malam kini, sia pemimpin nan ka kito tiru, supayo kito jan gagal. Nah, ya kan? Beliau yang menganggap jabatan itu adalah amanah. Itu anak Nabi Daud, nama beliau Nabi Sulaiman. Jadi Nabi Sulaiman ko untuak dunia, Pak Lurah, itu samparono, hampir sempurna dikasih Allah. Pertama apa? Kaya. Sampai kini di dunia ko, Pak, kato urang, urang paliang kayo di dunia ko kini urang India. Bangsanyo bangsa India. Tu terkaya. Tapi tidak akan mungkin orang kaya sekarang ini sekaya Nabi Sulaiman. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak para jemaah, Nabi Sulaiman itu kaya raya, sampai sekarang ndak ada orang sekaya beliau. Yang kedua, diangkat oleh Allah jadi nabi. Nan katigo, dipiliah dek masyarakat jadi rajo. Kayo, rajo, nabi. Tapi mujua lah tu, Pak. Ah, tu. Jadi Nabi Sulaiman tu ndak pernah manarimo sogok. Karano nyo nah, jadi urang kini ko, Pak, mangko namuah manarimo sogok, lai tahu, Pak, sababnyo? Nyo ndak nabi sorang nyo lai tu. Jadi Nabi Sulaiman itu, Bapak Ibu, ketika dilantik jadi raja, dia ndak sujud syukur, tapi minta ampun. Ah, itulah ayat yang saya baca tadi. "Rabbighfirli," ampunkan saya, ya Allah. Jadi raja ini berat, ya Allah. Ambo indak ado mausul jadi rajo, indak ado mambuek baliho, indak ado pencitraan, indak ado mancari tim sukses, indak ado mambali partai. Tapi kabatulan ambo dipiliah urang. Untuk itu, ya Allah, berat jadi raja ini. Jadikanlah aku raja yang amanah. Jangan aku sebagai raja menganggap jabatan ini jatah, tapi amanah. Sebab apa? Kalau orang yang dianiaya menuntut, ya kan? Baa caro mambayianyo di akhirat nanti. Ya kan? Ai ko bareknyo jadi rajo ko. Kaum muslimin, ibu-ibu, bapak-bapak, sudahnyo minta ampun, tapi permintaannyo banyak lo sudah tu ka Allah lai. Ah, katonyo, "Fahabli mulkan la yanbaghi li ahadim min ba'di." Berilah saya kekuasaan nan tidak bisa ditandiangi dek rajo-rajo sasudah ambo. Jadi, malakik ari kiamat nanti, Pak, sia se di belahan dunia ko nan jadi rajo, ndak bisa menyamai, menandingi Nabi Sulaiman. A kalabihannyo? Pertama, "Fasakharna lahu riha tajri bi amrihi rukhaan haitsu asab." Rajo ko, Pak, kan acok bakunjuang ka nagara lain. Para jamaah, bapak-bapak dan ibu-ibu yang terhormat, Nabi, kalau rajo kini ko Firaun, tu ado pesawat, babiaya, ado SPJ, ado uang jalan. Ah, kalau Nabi Sulaiman tu dulu, "Oh Allah, jinakkan angin untuak ambo, manabangan ambo kama pai, supayo biaya negara ko ndak kalua." Diagiah dek Allah, Pak. Mako Nabi Sulaiman tu ka negara ma se bakunjuang, kendaraannyo angin. Kan? Ndak ado biaya tu doh, Pak. Oh, ka dikaluaan biaya untuaknyo jalan, nyo kayo, ndak paralu pitih negara dinyo. Kini rajo ko kan banyak bansaik, Pak, manyogok lo tu. Abih ko lah jadi rajo, nyo pulang pitih ko baliak. Ya kan? Ha, itu. Jadi, kok jadi rajo ko yo rancak kayo awak dulu. Ya kan? Awak hanyo manyumbangkan tanago, ilmu, keikhlasan, bukan mengharapkan uang. Ya kan? Para jemaah, bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin yang terhormat, kini lai ado rajo nan pandai kama pai jo angin? Ndak ado doh, Pak. Nan banyak rajo makan angin. Nan heran ambo, Pak, ya kan? Mampalajari menanam kopi yang baik, tu ka Itali lo. Pai se lah ka apo, Pak, antaro Curup jo Bengkulu, apo namonyo? Kepahiang. Ah, ka sinan se lah baraja, sinan urang nan matang mananam kopi. Tu di apo, cek, di Padang Aro, Solok. Manga ka Itali bana, bara biayanyo tu. Jadi, ndak itu nan parajai ka sinan tu, nyo pai raun. Ah, raun tu 2 ari, hanyo buek di laporan SPJ sapakan. Lah maliang lah ciek lai. Tapi itu ndak di nagari awak tu, di tampek lain. Nagari awak ndak ado. Siko urang elok-elok tu. Ha, jadi nan banyak tu rajo makan angin. Ndak rajo mangendarai angin dah. Untuk membangun negara, apa saja model bangunan akan dibikin, Nabi Sulaiman tu indak mampagunokan APBN, apo lai bautang. Sulaiman nan kini ko mambuek jalan tol bautang tu, Pak. Tu. Ah, Nabi Sulaiman tu ndak. "Wasyayatina kulla banna'in wa ghawwas." Cubo caliak dek Apak kamampuan Nabi Sulaiman tu. Nyo parentahan setan manyilam ka dalam lauik, maambiak mutiara, intan, berlian untuak pambangun negara. Jadi, ndak kalua biaya-biaya apo, bautang ndak ado. Nah, banyak takumpua tu, intan, ameh, perak, berlian. Ah, itu yang dijual, yang dibangunkan untuk negara. Kaum muslimin, ibu-ibu, bapak-bapak, para jamaah, setan nan mada, nan palalok siang, nan lalok mandanga kaji, atau nyo kabek di balakang dapua. Di ma ustaz tahu ayat, ma dia tahu? "Wa akharina muqarranina fil asfad." Setan nan pamaleh, nan palalok siang, nyo kabek di balakang dapua, nyo agiah se nasi karak. Itu Nabi Sulaiman. Jadi, jangan dianggap jabatan jatah, tapi itu amanah. Ya kan? Boleh kita memakai biaya negara ke mana pergi, tapi sesuaikanlah dengan apa yang terjadi. Kalau 2 ari, ya, pai yo 2 ari biayanyo. Jan dibuek sapakan. Nabi Sulaiman tu jadi rajo, Pak. Indak nasib manusia sajo nyo pikian. Nasib binatang pun nyo pikian. Maka Nabi Sulaiman itu diberi oleh Allah mukjizat mengerti bahasa binatang. Bahaso samuik se tahunyo. Nyo malatiah tantaranyo babarih, ampia tibo di suatu lembah, yang di dalam lembah itu semut semua. Ah, sipatu Nabi Sulaiman ko dari basi. Mandanga sipatu ko badaram-daram, kalualah Rajo Samuik ko dari sarang. "Hatta idza atau ala wadin naml." Sehingga hampir sampai Sulaiman dan tentaranya di suatu lembah yang dihuni oleh semut. Qalat namlah, berkatalah raja semut kepada seluruh anak buahnya. Apa katanya? "Ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum." Oi kawan-kawan, masuaklah ka dalam sarang sadonyo. Sulaiman jo tantaranyo ampia tibo dari siko, sipatunyo sipatu basi, urang nan gadang ko nyo lanyau se nan ketek, ndak ka nampak awak dinyo doh, kama awak ka mangadu. Kok Sulaiman nan kini di bitu, Pak, hanyo siram samuik ko jo minyak tanah mah. Awak ketek muncuang manggisi tu bagai. Tapi Nabi Sulaiman tidak. Mendengar ocehan semut tadi, apa kata beliau? Bapak lihat nanti di dalam surat An-Namlu ayat 18. Ayat 19. "Fatabassama dhahikam min qauliha." Tersenyum dia mendengar sindiran semut ini. Setelah tersenyum, bagaimana lagi? Beliau berdoa. Apa doanya? "Rabbi auzi'ni." Oh Tuhan, berilah ambo kesempatan. "An ashkura ni'mataka allati an'amta alayya," mensyukuri nikmat ini. Ayah saya nabi, ayah saya juga raja, tapi ndak mengerti bahasa binatang. Saya mengerti bahasa binatang, ya Allah. Dan masukkanlah saya ke dalam golong-golongan orang yang saleh, ya. Jadi, kanai sindia dek samuik, Pak, ai ndak berang beliau doh. Beliau tersenyum dan berdoa minta kepada Allah agar diberi kesempatan bersyukur dan beramal saleh. Ah, itu nan ka ditiru. Jadi, Nabi Sulaiman tu bingiklah dunsanaknyo ka inyo, nyo jadi rajo ko. Apakah dia penjarakan saudaranya itu? Tidak. Nyo padia sacuai milia. Suatu kali, bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah, buruak na niaik dunsanaknyo ko. Pai nyo ka tukang masak. Bara nyo gaji dek Sulaiman sabagai tukang masak? Nyo kecek lah dek tukang masak ko, sakitu gaji ambo ah. Amuah ndak mamasuak racun ka makanannyo? Ambo gaji 10 kali lipek. Mandanga itu, ijau incek mato tukang masak tu, Pak. Incek mato ko kan itam, Pak. Biasa mandanga labo, ijau. Ya kan? Anyo racun lah makanan ko. Apakah Nabi Sulaiman kena racun? Tidak. Kenapa? Ado ilmu nyo amalkan. Ah, tu catat di awak tu, Pak. Baso ilmu ko ndak didanga sajo doh. Sudah didanga, diamalkan. Al ilmu bila amalin kasyajari bila samarin. Ilmu tidak diamalkan sama dengan kayu tidak berbuah. Ilmu tu pendek sajo bacaannyo, kama pai nyo, nyo nan manunjuakan angkunyo tu, angkunyo. Waang kama pai baco iko yo. Masuak kamar, baco itu. Kalua kamar, baco itu. Masuak istana, baco itu. Jadi Nabi Sulaiman tu kama masuak nyo baco itu. Ana a'lamu. Baso awaknyo, saya tahu. Ana, saya, a'lamu, tahu. Saya tahu. Jadi kama nyo masuak, nyo baco itu. Inyo ka makan tangah hari, masuak ka kamar makan, ya kan, nyo baco itu. Bismillahirrahmanirrahim. Ana a'lamu. Lansuang tukang masak tu pucek. Maretek. "Baa kok pucek?" cek Nabi Sulaiman. "Maaf tuanku, rupo tuanku lah tahu nasi baracun," cek. Padahal nyo ndak tahu, kan tu. Nyo baco kajinyo sajo. Ya kan? Ha, baa mangko co itu, ambo diupah dek dunsanak tuanku untuak maracun tuanku, cek. Oh, baitu. Bialah, bisuak jan dibuek, yo ndak, ambo maafkan, cek. Ndak ka ambo parantian gai karajo dah, cek. Ah, co itu, Pak. Apakah dunsanaknyo nan ka maniayonyo tu nyo pinjaroan? Ndak. Itulah bijaksananya Nabi Sulaiman. diangkatnya jadi menteri. Jadi kalau ado kawan-kawan awak nan jahek jo awak, Pak, awak bajabatan, angkeknyo. Si Obama nyo kecek teroris dulu dek bini Clinton, kan nyo balawan partainyo tu. Hanyo samo calon presiden, waang anak teroris nak jadi presiden lo ang. Obama ko kan Islam bapaknyo. Bagi Barat yang tidak mengenal Islam, Islam ko nyo samoan jo teroris. Tapi bagi Clinton, setelah dia diangkat jadi presiden, maka Ibu Hillary Clinton tadi diangkatnya menjadi menteri luar negeri. Ya. Nah, itu, Pak. Indak mandandam awak dah. Dandam ndak ka manyalasaian masalah. Ya kan? Kalau kita ndak mandandam, hati ini akan lapang. Ah, itulah sifat-sifat Nabi Sulaiman jadi raja. Di ko ado anak-anak ambo nan mudo ko, ah, ya kan? Ndak na rajo Indonesia, rajo kabupaten atau rajo Padang atau rajo Sumatera Barat. Ah, tirulah Nabi Sulaiman. Pasti berhasil. Ya kan? Kalau disiplinnyo ndak tangguang doh, Pak. Nyo maadoan upacara pagi ado kapalo nan tak datang. Ah, katonyo, "La azbahannahu, nanti akan saya sembelih lehernya." Ah, cubo bayangkan, Pak. Sabab nan tak datang ko pasukan udara. Pasukan udara ko kan buruang. Buruang tu namonyo buruang hud-hud, itu nan tak datang. Berang Nabi Sulaiman. Sudah urang upacara, buruang hud-hud ko tibo, indak lo pakai baju dinas. Nyo hariak dek Nabi Sulaiman, suruah masuak kantua. Waang sabagai atasan ndak disiplin. Awak nan jadi kapalo ko samo jo mamandian kudo jo anak buah tu. Awak tajun masuak aia dulu. Galak se buruang hud-hud tu. Baa kok galak, cek Nabi Sulaiman. Tuanku Nabi, maaf ambo ko, tuanku rajo. Tapi ado sifat manusia ko nan tak bisa ilang, palupo, cek. Jadi tuanku lupo. A nan lupo ambo, kato buruang, kato Nabi Sulaiman. Ambo pi lah dimutasian manjadi kapalo intel. Intel ko ndak pakai baju dinas. Indak wajib upacara. A ko mutasinyo, tuanku nan lupo, cek. Jadi minta maaf lah tuanku ka ambo, cek. Berang lo ka ambo lah, cek. Ah, baitu lo lah Nabi Sulaiman tu. Inyo minta maaf ka anak buahnyo tu. Jadi, apak kalau jadi rajo, kalau awak nan salah, minta maaf ka anak buah. Jan gadang karengkangnyo. Sabab rajo ko kalau jatuah, Pak, karena dia ndak tertib, ndak disiplin, jatuhnyo berbahaya. Samo jo kayu rabah. Apobilo kayu lah rabah, bara lah bana ka gadangnyo, batang lapuak, daun karegeh, usah diarok ka bapucuak, antah kok cindawan ka bungonyo. Tuah nan lamo ilang laleh jo koncek-koncek ka batonggok, urang mancibia bakuliliang, tangguanglah doso salamo. Cubo Apak ulang baliak pantun ambo tu. Ndak pandai dak? Nah, danga se lah, pi jan lalok. Kalau lalok tambah ndak dapek. Nah. Jadi sabananyo kama engkau. Ya kan? Ambo manyelidiki, Tuanku, dek ambo intel, ambo jalanan tugas partamo ambo. Sangaik jauah parjalanan ambo, Tuan. Kama? Ambo ka nagari Saba. A nan engkau caliak sinan? Onde, Tuan, sinan ado rajo padusi, negaranyo makmur, sentosa. Rajanya perempuan bijaksana, ndak tangguang rancaknyo doh, Tuanku, cek. Rajo padusi tu, cek. Baa mangkonyo baitu, Nabi Sulaiman? Nabi Sulaiman ko umua 22 baru, sadang bujang, tu ngkonyo panciang jo rajo rancak tu. Kok lai basalero, katonyo. Urang rancak banyak di Pasa Gadang ko, manga ka sinan ang caliak, cek. Ado nan babobot laporannyo, Tuan. Apo tu? Rajo tu manyambah api, manyambah matoari, indak manyambah Allah. Ah, ini berbobot. Kita ajak dia masuk Islam, kata Nabi Sulaiman. Tapi curito engkau ko lai bana ko? Atau maambiak muko sajo ka ambo, cek. Ya kan? Kato buruang hud-hud tadi, agiahlah ambo tugas, cek. Dibuek surek dek Nabi Sulaiman. Salasai surek, "Izhab bi kitabi haza." Bawalah kitab ini, surat ini, latakan di ateh mejanyo. Pastikan rajo tu mambaco surek tu dulu, baru baliak pulang." Rajo ko ka istirahat siang, nampak surek di ateh meja, ndak jadi nyo lalok doh. Nyo baco surek ko tu. Sudah baco surek tu, sabanta pucek mukonyo, sabanta merah. Ndak jadi lalok, nyo turun ka bawah, nyo kumpuakan pembesar-pembesar kerajaan. Lah bakumpua, "Ya ayyuhal mala', wahai pembesar kerajaan, inni ulqiya ilayya kitabun karim. Saya mendapatkan surat yang sangat mulia ini. Innahu min Sulaiman." Surek ko dari Nabi Sulaiman. "Wa innahu bismillahirrahmanirrahim." Surat ini dimulai dengan bismillah. Mandanga bismillah ko lah rajo padusi tu pucek, Pak. Jadi dalam atinyo, ko Sulaiman ko indak sakadar rajo ko. Pastinyo nabi. Ndak ado rajo mangirim surek pakai bismillah ko. Isi surek tu, Tuanku, awaknyo suruah masuak Islam. Baa manuruik pandapek kalian? "Ma kuntu qati'atan amran hatta tu." Sabalun ambo magiah kaputusan, usul kalian. Usul kami paranginyo, cek. Awak bardaulat lo di nagara awak, manga ka nyo paso awak, cek. Logistik kito panuah, senjata kita lengkap, amunisi kita cukup, perangi dia, cek. Tabudua samangat rakyatnyo, Pak. Tapi apakah Ratu Bulqis setuju? Tidak. Inilah raja ko, Pak. Ado pikirannyo nan lain. Ambo suko kalau parang, kok lai manang. Ambo caliak kalau awak kalah parang, nagari awak dijajah. Kekayaan kita dikuras, itu nan ka tajadi. Tapi ambo badatak ati ambo, Rajo Sulaiman ko ndak sakadar rajo doh, nabinyo. Kito uji. Baa maujinyo? Pai kalian ka sinan, pakai pakaian induak-induak. Kalau takok dinyo baso kalian tu laki-laki, ayo nabinyo macam. Tu bao ameh 2 kilo, agiahan ka inyo. Kalau nyo tarimo ameh ko, barati nyo ndak nabi tu doh. Bab itu, nabi ndak amuah disogok. Barangkek urang ko, saluruah laki-laki tu pakai pakaian padusi. 10 meter ka tibo di istana Nabi Sulaiman, Nabi Sulaiman galak. "Assalamualaikum, selamat datang di kerajaan kami di Palestina. Masuaklah. Kalau mato ambo ndak salah liek, tuan-tuan kan pakaian se nan padusi, di dalam urangnyo laki-laki kan?" Alah tamanuang se urang tu. Tibo di dalam, lah baitu sakecek urang tu. Masya Allah. Karano rumahnyo dari intan berlian, istananyo tu. Ndak ada mereka melihat istana orang selama ini yang dari intan. Itu a nan babao tu, kato Nabi Sulaiman. Iko ameh 2 kilo, Tuanku, kecek rajo kami, untuk persahabatan, anyo bayia lo pantun. Pantunnyo bahaso Palestina, ndak dapek dek ambo, dipindahan se ka bahaso Minang. Sisiak udang jo kulari, manjalo ka tapi pantai, kanailah lumbo jo tanggiri. Siriah galak pinang manari, mananti rajo marapulai, pangka kapalo baso-basi. Dek kito jolong batamu, basuo iko mo baru, tarimolah hadiah dari rajo kami, ganti persahabatan, Tuan. Alah, taklah ameh tu, kecek Nabi Sulaiman. Nyo bawo ka dalam gudang amehnyo. Tibo di dalam, ambo ndak sombong ko doh, Pak, ah. Ambo ndak takabua, ambo ndak ujub. Caliak dek Apak ameh ambo. "Atumiddunani, apakah pantas saya menerima ini? Sedangkan yang diberikan Allah kepada saya beratus-ratus kali lipat yang Tuan bawa ini. Jadi ini ndak pantas saya terima lagi, zalim saya. Sekarang saya balas 10 kali lipat. Sabab ambo kayo dari rajo, Tuan. Ambo agiah ameh 20 kilo, jadi 22 kilo bagi ari ka ari rayo, agiahan ka rakyat miskin." Rupo bulan puaso rajo ka, utusan ko datang. Kok ka Pasa Gadang lah nyo datang, bara lah tu, ya ndak? Ya kan? Ha. Lah, mambawa ameh lah urang ko 22 kilo pulang. Tibo di kampuangnyo di nagari Sabak, rajonyo ko namonyo Ratu Bulkis. Tapi dalam pilemnyo dulu Ratu Seba. Ado pilemnyo, bintangnyo nan jadi Nabi Sulaiman ko Yul Brynner, botak palonyo mah. Itu takana Pak Lurah. Den ambo takana Pak Lurah, ambo acok nonton di Purnama ko lah. Jadi, indaknyo tarimo ameh awak tu, indaknyo tambah nan lai, Bu. 22 kilo kami ambo ameh ko, ajo ameh awak. Bagi-bagilah ka urang miskin. Iyo nabinyo tu mah. Indak sakadar rajo tu. Jadi, bialah ambo sorang manyalidiki ka sinan, agiah se pangawal agak baduo, cek. Tadanga Nabi Sulaiman ka pai sinan, dek iblis, datang iblis ko ka Nabi Sulaiman. "Sulaiman, iyo, Ratu Bulkis ka bakunjuang kamari mah," cek. "Nyo rancak, Sulaiman, ndak tangguang rancaknyo tu. Tapi ambo mambana engkau jan kanai ati ka inyo, ndak." "Malah ambo diagakan," cek Nabi Sulaiman. "Ambo mangecek nan bana ko nyo, jan beko engkau takicuah di nan tarang, kok ilang di nan kalam tu lah biaso mah," cek. "Nyo takicuah di nan tarang ko nan babedo," cek. "Baa baitu?" cek Nabi Sulaiman. "Sajak dari paonyo di ateh sampai ka bawah, kakinyo babulu sarupo siamang," cek. "Baa ka mambaonyo baralek tu?" cek. Rupo tapangaruah Nabi Sulaiman. Itulah manusia ko, Pak. Bia nabi nah ado tapangaruah. Iya kan? Nyo imbau tukang, "Tukang, siko lah," cek. "A nan bisa ambo bantu, Pak?" kecek tukang. "Bisa ndak tukang mambuek jalan nan ka dilalui Ratu Bulkis tu beko? Bantuaknyo bantuak aia mailia, tapi dibuek dari kaco," cek. "Bisa," cek tukang. "Tu kecil itu," cek tukang. Cek kan? "Sadang mamasang intan badian bisa ambo," cek. "Ah, bueklah," cek. Ah, nyo buek jalan dek tukang ko. Sabalun itu, nyo imbau jin. Tu nyo imbau lo manusia nan tinggi ilmu. "Ei, kalian baduo, aliah istana Ratu Bulkis tu kamari yo," cek. Iko curito Quran ko, Pak. Tapi kalau dilogikakan, ndak masuk aka. Dari Dumai istana ka dipindahan ka Pasar Gadang, bara jauahnyo. Iya kan? Kecek jin, "Ambo bisa." "Bara?" "Sabalun tuangku tagak dari duduak." Tuangku duduak ko, sabalun tagak tuangku, ambo jamin istana tu tibo. Tu jin. Ada manusia yang tinggi ilmu, "Ambo labiah capek dari itu lai." "Bara?" "Sabalun mato tuangku mangarijok." Ha, bara nan kalamonyo tu, ha. Kalau ibu-ibu lalok danga kaji ko, ko lah lamo mah. Itu. Ah, mangarijok bara nan tu. Alun mangarijok mato Nabi Sulaiman ko lai, istana ko lah tibo sinan. Itu mukjizat yang di Allah kan ndak ado nan tak bisa, Pak. Ndak manusia tu nan hebat doh, Allah nan hebat. Nih. Tibo Ratu Bulkis tu sinan, Pak. Ka malalui jalan nan bantuak aia tadi, katonyo iyo bana aia, Pak. Nyo elo lah kainnyo ka ateh. Sampai ka lutuik tabukak. Mato Nabi Sulaiman lah baitu se mancaliak. Ya kan? Ah, kecek Nabi Sulaiman ko, iyolah paduto nan ibilih. Samulus ko kaki payah. Hanyo kecek babulu. Ya kan? Ah, iblis ko galak lah. Takicuah jo engkau dek ambo, cek. Tibo sinan, Ratu Bulkis ko lah tamanuang. "A nan dimanuang?" cek Nabi Sulaiman. "Nampaknyo iko bantuak istana ambo," cek. "Kaan hakaza arsyuki?" Iyo sarupo iko istana engkau, cek. Ya kan? "Kaannahu huwa," cek. "Nampaknyo iyo," cek. Ah, caliak ka dalam, cek. Ya kan? Bapak Ibu, kaum muslimin, dicaliak ka dalamnyo, iyo istana inyo nan dialiah kan mah. A nan tajadi sudah tu, Pak. Lansuang nyo tasungkua sujuik. "Rabbi inni zalamtu nafsi, faghfirli, faghfirli wa aslamtu ma'as Sulaiman lillahi rabbil alamin." Tu bisa Pak baco dalam surek An-Namlu, surek Samuik. Ambo lah maniayo diri ambo salamo ko, ya Allah. Ambo Engkau agiah jabatan rajo, ambo padusi. Lah cukuik jabatan dapek di ambo sabagai urang padusi, tapi ambo manyambah matoari salamo ko. Kini kenyataan dihadapkan kepada saya. bahwa Engkau pertemukan saya dengan Sulaiman, seorang nabi merangkap raja. Ya Allah, terimalah saya sebagai penganut Islam dan saya masuk Islam beserta Nabi Sulaiman karena Engkau, ya Allah." Hanyo syahadatkanlah dek Nabi Sulaiman hari itu, Ratu Bulkis tu. Ah, buruang hudhud tibo sakali. Ah, kecek buruang hudhud. "Bah, kan iyo rancaknyo." Iyo kan? Kato Nabi Sulaiman, "Iyo. Alai kanai ati ko inyo." Kanai ati lamar se lah, sabab nyo lah Islam. Nyo lamar lah dek Nabi Sulaiman ko, Ratu Bulkis ko ka bininyo. Nyo lamar jo baso Palestina, ndak dapek di den. Kito pindah se ka baso Pasar Gadang. Ah, katonyo malamar, badantuang badia dalam kabun, di dakek Lurah Sigumanti, kanailah ruso panjang bulu, badia nan duo satuangan. Sungguah baragak sampai balun, Diak, baniaik iyo dalam ati, sajak di taun nan dahulu, kini lah baru ambo sampaikan. Bulkis, hatiku dalam hatimu. Tu tambahannyo dalam bahaso Indonesia. Rupo, kini batanyo ambo ka ibu-ibu, lai buliah? Lai buliah? Ibu rajo padusi berhasil lo memimpin negara. Kini nyo lamar dek rajo laki-laki, bukan sakadar rajo, kayo dan nabi. Nyo lamar ibu ka bininyo, ibu tarimo atau ndak? Iyo, baitu. Kalau ditulak tu mamutahan cindua durian lah. Lah jaleh cindua durian, nyo agiah lo tapai tu urang. Tu nyo agiah lo bareh ampiang. Ah, ditulak dah, Pak. Ambo kok ado itu kini, ibu ka tangah, ambo makan sudah mangaji. Pai ka surau ko bawolah kue untuak ustaz, kada. Ondeh-ondeh tu jadi. Ondeh-ondeh ko lamo takana di jamaah, Mak. Baitu karambia tasalek di gigi. Lai sehat, ibu-ibu? Ah, nikah Nabi Sulaiman jo Ratu Bulkis nan lah masuak Islam. Babaleh pantun tu. Rupo Ratu Bulkis ko iyo ndak nyo tulak siriah ko doh, Pak. Bapantun lo nyo jo bahaso inyo, ndak dapek lo di ambo, dipindahan se ka bahaso Pasar Gadang. Kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana abang manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncang. Saya terima lamaran kakanda. Oh, itunyo. Ndak bisa, ndak babuni, Bu, kalau itu. Nyo nan bedo cinta awak ko itu. Ndak amuah urang manarimo. Itu ndak bunyinyo, dah. Setelah nikah, apa dampak positifnya kebijaksanaan raja yang bernama Sulaiman tadi? Akhirnya rakyat Saba yang seluruhnya menyembah matahari, akhirnya masuk Islam. Jadi, kalau manuruik aturan Allah, awak jadi rajo, Pak, banyak nikmat nan ka tibo. Kalau manuruik aturan setan, awak jadi rajo, pasti gagal. Nah, itulah sekeping kisah yang saya ceritakan. Ini ceritanya di dalam Al-Quran, surat An-Namlu dan surat Sad. Bapak lihat nanti di rumah. Ulang baca ayat itu kembali. Mudah-mudahan siapa saja jamaah Masjid Raya Pasar Gadang nan jadi gubernur nanti, mudah-mudahan bisa mambaco kisah Nabi Sulaiman. Amin. Ambo mancaliak cilalek anak-anak ambo nan mudo ko, ko ado nan ka jadi gubernur nanti. Ha. Ya. Ndak ado nan ka jadi maliang surang tu. Kini lah jarang maliang musajik ko. Dulu kalau ado sepatu ustaz, kan nyo cilok urang. Kini ndak ado doh, Pak, di ma se talatak. Sabab sepatu ko tiok suduik ado urang manjua kini, ndak ka dibali urang sepatu bekas. Antah kok dipakai dah. Kok dipakai tu badoso panjang, eh. Sepatu urang dipakai taruih. Ya kan? Mudah-mudahan anak-anak kita semuanya menjadi anak saleh dan salehah. Itulah bapak-bapak, ibu-ibu, tausiah kita. Alhamdulillah, saya berterima kasih. Pengurus mengatur "Sebelum saya datang, orang masih salat. Ambo nan takuik yo, jamaah ko lah sudah salat, ustaz ndak jo tibo." Kama lah ustaz kalera ko ndak jo tibo. Ha. Tadi masih witir, ustaz lah tibo. Ambo doa sakali lai, jamaah Masajik Raya Pasar Gadang, pengurusnyo, kawan ambo Pak Lurah, kami lah samo gaek, kok mati awak Pak Lurah. Mudah-mudahan husnul khatimah, yo, Pak Lurah. Dan dimasuakan awak dek Allah ka sarugo, diampunkan sagalo doso awak. Amin. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi.